Bernice Senior Johnson. I've been asked to introduce our group and explain the meaning behind this dance. But first, we want to praise and thank God for this opportunity, and then express our utmost gratitude to the community of Kosrae, Kosraean ladies, for giving us a spot in your event of Women's National Day. We are Lin Mwakulla, Lin Pohnpei Mwakulla. So Mwakulla is one of the Pohnpei Islands. So the dance that we are performing today talks about how we go out fishing and make salt fish. We call mumshet. I'm sure we all are familiar with our resource, mumshet, I mean salt fish and fish. Okay? So without further ado, I would like you to please join me in welcoming Lin Pohnpei Mwakulla as they transport us into the ocean of Pohnpei with their traditional way of making dried salt fish, which is called in our native tongue, mumshet. Thank you. So the title of the song that we're performing now is Mumshet. Thank you. Kuloh. a full house. I'm telling you, this is beautiful. I'm super impressed. The uniform, their performance, just everything. It's just crazy. Crazy, crazy, crazy beautiful. I'm so glad that I'm able to record this. There are a few more groups that are going to be performing. I'd say maybe like three more. But these guys, they are on a roll right now. Thank you. Nice. Nice, nice. Sie pac Amor Sigrah, kom fin oasr kom fah srihke envelope se inge. Ac fin wacngihn pahtlac mwet lasr an. Kuloh ma luhlahp ke ma nuh kwewa. Yohk liki nuh kwewa, kuloh nuh sin God ke ma nuh kwewa. Lights go flash, sweat on the floor. Every step got us wanting more. Just jump, move side to side. Feel that feeling running deep inside. Friends all around, laughter loud. Music brings us into the crowd. No matter where you're coming from, tonight we dance, we roll. Turn it up loud, don't slow down. Feel that heartbeat, hear the sound. One love, one vibe, one way. We came to dance, so let's go. Stand up and dance. Everyone listen, join together. Stand up and dance. Don't stop now. Break it down. Spin around. Feel the ground. This is the One more time, everybody. Thank you for participating in our icebreaker. So, the next group we have up is Hilo. So please go line up. Where's Nde Ebide? Oh my God, stand up. Round of applause for Nde Ebide. Okay, so this is for the Ndes now. But your prize is gonna be $20. So I need someone who can do Ainutwe. You need to run up here and tell me and do it. Okay, so she told me to ask her a question in Kosraean and then she's gonna do the accent. What question do I ask? Okay, kom som nuh yac? Kuh ma nga muhta Sensrip, nga som nuh Sensrip. Did she do it right? Oh, we have some people over here who wanna do it. Okay, come. Come, come, come. next one is Ain Lala. You need to run over here. I saw her first. I feel bad for her. She ran out the way. Okay, where you from? She's from Malem and she went to do Ain Lala. Oh, she's from Malem. Okay. Where's Nebine? Oh my God, stand up. Round of applause for Nebine. Okay, so this is for the Nnes now. But your prize is gonna be $20. So I need someone who can do Ainutwe. You need to run up here and tell me and do it. Okay, so she told me to ask her a question in Kosraean and then she's gonna do the accent. What question do I ask? Okay, kom som nuh yac? Kuh nga muhta Sensrihk, nga som nuh Sensrihk. Did she do it right? Oh, we have some people over here who wanna do it. Okay, come. Come, come, come. Okay, Hilu, are we ready now? Oh, we're still not ready. Hold on, let me get her money. The next one is Ain Lala. You need to run over here. I saw her first. I feel bad for her. She ran out the way. Okay, where you from? She's from Malem and she went to do Ain Lala. Oh, she's from Malem. Okay. Kona Domzak, are you ready? Okay, ladies and gentlemen, we're from Kona Lamarok. Pa inge muhtwacn fin acn Kona. Met liki ma nuh kwewa, kuloh nuh sin God ke moul lasr kwewa. Nga fahk lah tari nga tiac sruhmuhn ma nga suhmuhslah sahkolah. Nga luhngse na tahfuh ma sramsram se lal Fiona. Nga lohng puhsracl nga etuh pac lah meac el fahk ah. Pa in pastor, Congressman Johnson at the other house. Pastor ingacn, mwet kol Lanai, mwet kol Hilo, Ulom pacl an, Honolulu, yac Lanai, Maui. Sislah luhk mwet sasro. Nga luhngse fahk kuloh nuh sumtacl, muhtwacn wi komtacl tuhkuh inge ke upac pacl uh, kuht tiac give up. Kuht tuhkuh na ke inen muhtwacn lasr. Pa na fahk se luhk ah, fin mukul komtacl ingacn koluk sumtacl, komtacl ingacn tiac lohngoltahl. Nga mwe pa inge, nga siyuck prestuhn luhn acn Honolulu an, komtacl oraclah wo, kuloh ke komtacl tu ke puhsren puhsra wo, puhsra in ahkkweye komtacl, komtacl tu ne ke oraclah lwen se pacna mihsenge. Pa oruh nga luhngse orekmakihn kahs se na, kahs se, tuyak fahsr, mwet tahpuhl, kain na in sacn. Na pa komtacl oraclah ingacn, kuloh nuh sin mwet kol ke 2026. Nga luhngse pahngon mwet kol luhn acn Honolulu in fahsruh, fahsruh nuh inse, kuht ac tiac sa ke ma upac, tuh envelope se, we ma, ak yac, muhtuhn likac. Pa nga luhngse usot nuh sumtacl in sa kahsruh muhtwacwacack lomtacl ke yac lutu uh. Pa ma na muhtwacn luhngse an, se pac fahk muh ngan lotwelah an pac. Na muhtwacn Kona, lah pa inge pacl se nga muh kuht ac tiac kuf, som na in sacn. Komtacl finne muhlahlah Mansis. Fin oasr ma nga muhlkuhnlah nga fah sifil tuhkuh tok. Thank you, everybody. We welcome you to the island of Kosrae. Welcome you to the island of Kosrae. pacl lal tuhlihk Kola inge, eltahl fah tifomi ke on soko. Mwet mahtuh an ahkolah tuyak, pacl muhtana mwet lal ah, eltahl fah tol nuh yurin. Kuloh ma luhlahp. Kona, are you ready? The entrance was really nice. Their entrance, really nice. The entrance was Never mind. I'm coming. Senior FPP. Thank you for everything, everybody. I think I'm gonna go over there. Yeah, me too. Almost done. She's got lip. Nga finsrak tuh forlah nuh lac, eh? Nga muh, tuh kuh in sahflah tuh forlah nuh lac. No, eltahl kuh na utyak na, eltahl end up facing that way. Ke eltahl perform. Na oruh kihtin kaing lah som nuh lac. of chips, tuhkuh kuh ma na inge. Oh, ma sisi. I'm fine. Sun pa sisumtallac. Mwe rice lah lep burn. Ken wi pac. El Becky. El se? Oh, ma se nahtuhl. Wow.